kapingkihong Kauno pwehki ansou mwahu me e ketin ketikihong kitail. I men pil wia ahi sakaradahn wahu pahn kupwur koaros, kumwail kan koaros me iangehr patohng, iangehr douda pohn live rahnwet. Kapingkihong kumwail akan koaros me organize group wet, kalahngan en kupwuramwail pwehki amwail pil kak mweidohng ie, I en pil kak patohng kumwail. E wia mehkot me inenen kaperen ong ie, kiht koaros nan Guam pwehki at pil pak kak iang share mahseno, pil patohng riat mehteikan nan wasa kan koaros nan sampah. Eri pwehn doula, I pahn song ekis kawehwe Adai Richard Edward, oh ngehi me wia pastor en Christian Mission Fellowship nan wehin Guam. E sansal me ansou wet nan Guam kuloak 4, oh ansou wet inenen karakar, ih me uhdahn uwen aramas pil wia karakar. Ahpw kapinga Koht, kapingkihong Kauno ansou mwahu me ketin ketikihong kitail. Oh I pil welcome kumwail koarusie ni mwaren Kaun Sises. I kamehlele me mie sapwellimen Kauno mahsen ong emenemen kitail mwurin souwas en rahnwet. Amen. Amen. I pil men iang kapingki oh salute irail akan me pil tiongehr share mahsen en Kauno, irekdo kan, e inenen pil wia mehn kapai ong ahi mour. Soahng tohto me I pil alehdi sang, eri kalahngan en kumwail. Rahnwet I pahn ehukihong kitail nan pwuken Genesis. I kamehlele me mie ekei me pil iangehr sair iren kaweid kan me irekdo, sair wasa me I pahn pil ehukihong kitail. Ahpw I kamehlele me ih me Kauno pwilikihdiong nan ahi mohngiong pwe en pil kak pil ehu ehukihong kitail. Oh ahi kapakap Kauno en ketin kapaiada kumwail koaros me pahn rongorong. Mwohn atail pahn doula, kitail ehupene kitail kapakap. Hallelujah. Kalahngan en komwi Maing Sahm, kalahngan se pwukada mwaromwi lingan, pwukada mwaromwi sarawi. Se kadehde rahnwet me sohte emen Koht me duwehte komwi. Komwi Koht emen me manaman, komwi Koht emen me sarawi. Komwi Koht emen me kin mwahngih mehkoaros, kakohng mehkoaros, oh pil kin ketiket wasa koaros. Maing Sahm, se pwukada mwaromwi lingan oh se kapinga komwi Maing Sahm nan kuloak wet. Pwehki Maing Sahm, duwen sapwellimomwi kalahngan me wie sansal, me wie doadoahk nan mour en sapwellimomwi aramas akan koaros, nan wasa kan koaros me re patopatohiong nan kuloak wet. Kalahngan en komwi Maing Sahm nan kuloak wet, I mweidohng komwi Maing Sahm, komwi en ketin doadoahngkin ie en wia mehn dipwisoun doadoahk Maing Sahm, komwi en ketin kalokaia ie Maing Sahm, sair ahi mwahliel ahi, pwe I en kak en wehwehki Maing Sahm dahme kupwuromwi ong kiht nan kuloak wet Maing Sahm. I peki Ngenomwi Sarawi en doadoahngkin ie, audehi ie Maing Sahm. Kalahngankihong komwi irail akan koaros me pil pahn iang patohng rongorong Maing Sahm, me pil pahn douda keiong ekis. Se pwukadahng komwi arail tungoal mour, peki Maing Sahm komwi en ketin ritingpeseng ar Maing Sahm men karonge kan, salengarail Maing Sahm pwe ren kak rong, oh mohngiong irail kan Maing Sahm pwe ren pil kak alehdi sapwellime mahsen me komwi ketin kaunopadahr ong emenemen irail Maing Sahm. Kapingkihong komwi irail koaros Maing Sahm, pwehki komwi kelehpw me ketin mwahngih ar mour. Komwi mwahngih irail koaros ar anahn, ar mohngiong nan kuloak wet Maing Sahm. I kamehlele me pein ihr pahn ketin kaitar, pein ihr pahn ketin aude mohngiong kan koaros nan kuloak wet Maing Sahm. Se kapwurehng komwi at kaping Maing Sahm, se pil peki komwi en ketin irehdi wasa wet, silahnki kiht sapwellimomwi ntao Maing Sahm, pwe mehkoaros me en wiawi en kak wiawi oh pweida ni duwen kupwuromwi. Se kapwurehng komwi at kasapahl, kalahngan, kaping, lingan, powehdi koaros en pwurehng ihr ni mwaren at Kaun Ieias Sises Krais. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen. I men ehukihong kitail nan Genesis 1, iretikitik 1 kohdi. I kamehlele me mie me pil sair wasahn kaweid wet. Kitail koaros wehwehki me Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht, nin tapio Koht ketin kapikada lahng oh sampah. Dahme wiawi, Pwuhk Sarawi mahsanih me rotorot lisoalpeng me mie. Ahpw Ngehnen Koht de Ngehn Sarawi e ketiket seli pohn pihl akan. Amen. Nan iretikitik 3, Koht ketin mahsanih marain en miehla, marain ahpw pwarada. Amen. I kamehlele me Koht emen me kitail kaukaudokiong, iei Koht emen me saikinte wekila. Amen. Koht emen me kak wekidala rotorot ong marain. I sohte wehwehki mwomwen omwi mour rahnwet, ahpw I kamehlele me Koht ih semen en wekidala rotorot ong marain, wekidala kahpwal ong kapai, wekidala luwet ong kehlail. I kamehlele me Kauno pahn ketin wia sapwellime doadoahk nan omwi mour soutik en rahnwet. Amen. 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 Nan iei wiepen keieun rahn me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, Koht ketin kapikada marain en miehla. Nan keriaun rahn, Pwuhk Sarawi mahsanih me katohrepeseng lahng en pahnlahng, sehd en pahnlahng, de pihl en pahnlahng, oh pihl en pohn sampah. Oh iei met me wia wiepen keriaun rahn. Ni kesiluhn rahn, Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno ketin katohrepeseng de kapokonepene pihl akan en me mihmi pohn sampah wasa tohkis, eri pwehl medekong ahpw pwarada. Ma kitail pahn tehk mwahu leledo ansou kiset, miehier marain, miehier nan wehwe, miehier pil pihl de sehd, miehier sahpw, ahpw saikinte kanengo, saikinte audaudla. A nan iretikitik 7, e mahsanih, Koht pil ketin mahsanih, so I pahn doudi. Nan kesiluhn rahn, Pwuhk Sarawi mahsanih, e ahpw pil mahsanih, sahpw en kawesehda soangen tuhke koaros me kin kapwarehda wah laud oh wah tikitik, eri e ahpw pweida. Amen. Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno ni ah ketin kupwurehda en mahsanihong tuhke kan, de kapikada, wiahda tuhke kan, e ketin mahsanihong pwehlo. I kamehlele me ire wet, riatail Pastor Sos sang Every Home pil kawehwehier. A I pil men pil wet sair, pwehki I kamehlele me ire wet inenen mehlel. Ni pwehl, a tuhke wiawihda sang pwehl, kasalehiong kitail me tuhke sohte kak tohrohr sang pwehl. Uhdahn pwehki tuhke en kak ahneki mour, en kak keirda, uhdahn anahne poadohng pwehlo. Amen. Pwehki ih wasa me wiawihda sang ie. Amen. Iei wiepen Koht met. Eri, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Kauno pil ni ansou me kupwurki en wiahda mwahmw akan, en mahsanihong sehdo. Nan iretikitik me doudi sang iretikitik 14 kohdi, e mahsanih ni ansou me Koht pil kupwurehda en wiahda usu kan, ketipin, maram, e ketin mahsanihong lahngo. Amen. Amen. Soahng pwukat koaros ahpw wiawihda. Eri e inenen kesempwal, pwehki kitail koaros wehwehkier me soahng pwukat e sohte kak tohrohrpeseng. Uhdahn mwahmw e wiawihda pwehn kak momour nan sehd. Amen. Ni ansou me kitail pahn katohrepeseng soahng pwukat, mwahmw sang sehd, mwahmwo pahn mehla. Pil duwehte tuhke kan ni atail pahn songen wisadahsang pohn pwehl, e sohte pahn kak ahneki mour. Dahme I kesempwalki soutik wet, me I men ehukihong kitail, a pahn sansal ni iretikitik 26. Me ire wet e wia ehu ire me kin, ni ansou me I wadwadek ire wet oh wehwehkihda, Kauno tepda kamarainihkin ie ire wet, e wiahla ire ieu me uhdahn kesempwal ong ahi mour. Pwehki I kilangada ia wasa me uhdahn ahi mour mihmi ie. Amen. Amen. Koht e ketin kupwurohda en wiahda aramas, Pwuhk Sarawi mahsanih me e ketin mahsanihong pein ih. Amen. Nan iretikitik 26 e mahsanih, Koht eri pil ketin mahsanih, a met kitail pahn wiahda aramas, kitail pahn wiahda aramas rasehng kitail. Amen. Amen. I kamehlele me ih ire wet me keieu kesempwal me kitail aramas koaros anahne wehwehki. Amen. Me kitail wiawihda pwe kitail en ehuong Koht. Amen. Amen. Likin Koht kitail sohte kak diar mour. Wasahte kasalehiong kitail me duwehte tuhke kan a me usuhsdahsang pwehl, a sohte kak diar mour, duwehte mwahmw me katohrohrsang sehd a sohte pil kak ahneki mour, pil duwehte kitail aramas, ma kitail sohte pahn ehuong Koht, kitail sohte pahn kak ahneki mour. Amen. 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 I sohte wehwehki mwomwen ahmw mour, ia wasa ke mihmi ie rahnwet. Ahpw I kamehlele me rahnwet e kak wia ehu rahn kapw nan ahmw mour me komwi pahn pil ehu pwurodohng Koht, ma komwi dohsang Koht. Amen. Amen. Soahng tohto me kitail kak kasukuhlki de alehdi sang wasahn kaweid wet. Ahpw ire siluh me I men pwukada pwehn wahdohng kitail mwurin souwas en rahnwet, kitail en kak kupwukupwure de medemedewe. Keieu ire, e mahsanih rehn Koht iei wasa me kitail kak diar mour. Amen. Amen. E sansalehr me ma kitail pahn poadohng Koht, ma kitail pahn mihmi rehn Koht, iei atail pahn kak diar mour. Amen. Keriaun ire, e mahsanih rehn Koht me kitail pahn kak diar kesempwal en atail mour. Amen. Amen. A sohte Koht, kitail pahn sohte kak wehwehkihla kesempwal en atail mour. Amen. Kesiluhn ire me I men pwukada pwehn ehukihong kitail, rehn Koht me kitail pahn diar kahrepen atail mour, the purpose en atail mour. Amen. I kamehlele me rahn pwukat aramas tohto nan sampah me momour, ahpw re sohte wehwehki kahrepen ar momour pohn sampah wet. I kamehlele me sapwellimatail mahsen en soutik wet pahn pil kak wia mehn sawas ong komwi soutik wet. Eri keieun ire me I men pwukada kitail en ehukipene rehn Koht me kitail pahn diar mour. Kamehlele me kawehwe kan koaros me kitail pil rongehr me uhdahn ma kitail pahn sohte poadohng Koht, sohte ehuong Koht, kitail sohte pahn kak diar mour. Amen. Pwehki iei wasa mour mihmi rehn Koht. Oh kitail uhdahn kapikipikda wiawihda pwe kitail en ehuong Koht. Hallelujah. Arail, atail mour uhdahn pahn anahne poadohng Koht pwe kitail en kak keirda oh kitail en kak mour. Amen. Amen. Duwehte tuhke oh pwehl, duwehte mwahmw oh pihl, duwehte pil mahn akan oh pwehl de sahpw. Kamehlele me soahng koaros me ahneki mour, ahneki me men wai kin koasoia potential to grow. Soahng koaros me momour. Seri men me ipwidi, uhdahn serio ahneki, e kak de e uhdahn pahn keirda. Amen. Amen. Ma kitail pahn kamwenge, kitail wiahiong dahme konehng en wia pwehn keirda, kitail sohte anahne kapakapki en keirda. Amen. Uhdahn e mier nan paliwere de wiahier kisehn ah mour me e pahn keirda. Amen. Pil duwehte tuhke kan. Ni weren tuhke ieu atail pahn padokediong wasa me mwahu, kitail kalamwur, mweidohng en pil kak kilang ketipin, uhdahn e pahn keirda. Soahng koaros me momour, uhdahn pahn keirda. Amen. Dahme me sohte kin mour, iei dahme melahr. Amen. Amen. Ahpw soahng koaros me momour, uhdahn pahn keirda. Amen. Kahrehda I kamehlele me ih me ire me keieu kesempwal kitail en poadohng Koht. Pwe rehn Koht, iei wasa me atail mour pahn diar mour. Iei wasa me kitail pahn kak diar keirda. Amen. Iei wasa me kitail pahn kak diar soahng kan me pahn kak sewese kitail nan atail kekeirda de momouriong Kauno. Amen. Keriaun ire me I men wadohng kitail, rehn Koht iei wasa me kitail pahn diar kesempwal en atail mour. Hallelujah. I men ndaiong uhk me ke wia aramas kesempwal rehn Koht. Kauno ketin kapwukada, wiahiukada, pwehki mie sapwellime koasoandi, mie sapwellime pilahn ong ahmw mour. Hallelujah. Kaidehn sapwungala ieu me ke ipwikihdi, ahpw Kauno mwahngih me mie soahng ehu me komwi pahn wiahda pohn sampah wet me sohte emen tohrohr kak wia likin kowe. Iei ih me alehda e wiahiukada, e kapwukada. I kamehlele me komwi de ketiket de poatopoat wasa me ke mihmi ie rahnwet pwehki mie kahrepe. Kauno ketin koasoanehdier mehkoaros. Kamehlele me komwi wia aramas kesempwal rehn Koht. I kamehlele me ma kitail pahn wehwehki ire wet, a sohte soahng ehu pahn kak kamwakid kitail. Amen. Pwehki ma I pahn wehwehki me ih me ketin kapikihda, kesempwalkin ie, I pahn sohte katapanki dahme aramas pahn ndahkin ie. Amen. Aramas pahn kak koukouwe ie, aramas pahn kak lipilipahnede ie. Ahpw I ese ihs ngehi rehn Koht. I ese me I wia aramas kesempwal men, I wia aramas pilipil men rehn Koht. Amen. Soahng koaros me kin wiawihda nin sampah kin wiawihda pwehki kahrepe. Amen. Irail company me kin pil kin wiahda dipwisou kan, sohte pak ehu re kin wiahda mehkot ieu me sohte katepe. Amen. Ma irail kak wiahda dipwisou me kak ohla rahnwet, e wia mehkot kesempwal, a ia uwen kesempwal en komwi oh ngehi rehn Koht. Amen. I men ndaiong uhk me ke wia aramas kesempwal men rehn Koht. Ke dehr rong dahme aramas pahn ndahkin uhk, ahpw ke anahne kohdohng Koht. Ke rong dahme Koht pahn mahsanihong uhk. Pwehki iei ih me mwahngih mehkoaros ong ahmw mour. Amen. Hallelujah. Kitail anahne uhdihsang rongorong ngihl me sohte kin kakehrada atail mour. Ngihl me kin kaukawei kitail. Pwehki kitail koaros ese me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me lipirapo kin kohdo pwehn pirapa, kemehla oh kauwehla. A ih Sises ketido pwe kitail en anahne mour. Mour unsek. Iei kupwuren Koht ong komwi. Sohte wehwehki ia mwomwen ahmw mour rahnwet, ia wasa ke mihmi ie. Mwein komwi kak mihmi nan wasa ieu me komwi koasoia me komwi solahr ahmw koapworopwor, solahr ahmw kehl. Duwehte ke mihmi nan pwoahr de mier ni dihdi ehu me komwi solahr kak kohwei mwo. I men ndaiong uhk rahnwet me Kauno me mwahngih ahmw mour. Kauno me ketin koasoanehdi komwi ipwidi pohn sampah wet. Oh I men kaweid uhk de kakehlakahkin komwi. Komwi en kilenglahng ih. Komwi en kohdohng ih, poadohng ih. Amen. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, Sises mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Kitail koaros wehwehki me wasahn kaweid wet e kasalehiong kitail de kaweidkin kitail me Sises iei ih me ahl ong nanleng. Iei ih me ahl ong wehin Koht. Iei ih me ahl ong paradais. Ahpw wasa wet e sohte ididihte wasa wet. Ire wet e inenen tehlapsang dahme kitail kin ese. Ire wet e kasalehiong kitail me Sises pil ahl en kahrehda kitail sang nan atail kahpwal ong mour. Hallelujah. Sises me ahl en kaweid kitail de kahrehda kitail sang nan rotorot ong nan marain. Sises me I men ndaiong uhk rahnwet, wasa me ke mihmi ie, dahme ke mihmi loale, Sises me pahn kak kaweid uhk sang, kahluwa uhk sang wasa me ke mihmi ie ong wasa kapai, wasa mwahu me Kauno ketin kaukaunopohng komwi. De kaunopadahr ong komwi. Amen. Kesiluhn ire me I men ehukihong kitail rehn Koht, iei wasa me kitail pahn diar kahrepen atail mour. Hallelujah. I men ndaiong uhk rahnwet me ke ipwidi pohn sampah pwehki mie kahrepe kesempwal me ke ipwikihdi. Komwi kak wia mehn Pohnpei, ahpw ke pil poatopoat rahnwet ketiket ekis ehu sahpw tohrohr. I men ndaiong uhk me ke mihmi wasa me ke mihmi ie ansou wet me Kauno ketin koasoanehdi pwehki mie kahrepe. Amen. Komwi anahne en rapahki ia kupwuren Koht ong ahmw mour pwe komwi en kak en apwaliala de wiahda dahme Kauno Koht ketin kupwurki ong ahmw mour. Komwi ipwidi rahnwet pwe komwi en wiahda mehkot laud. Amen. Sohte, I kamehlele me sohte sapwungala kin mie nan sapwellimen Kauno koasoandi. Soahng koaros me Kauno kin koasoanehdi, koasoanehdi pwehki mie kahrepe. Amen. Kahrepe pahn kihong kitail idipek en ien wia dahme konehng ien wia. Amen. A pahn kihong ie focus ien kak kilenglahngte dahme I koasoandi de ipwidi ien wia. Iei me kin alehda kitail kin men wia met, kesehla tangalahng wia mehteio, pwehki kitail sohte uhdahn wehwehki ia kahrepen ahi mour. Ia kahrepen ahi ipwidi pohn sampah. A ma kitail pahn wehwehkihla me mie sapwellimen Kauno koasoandi ong ahi mour, me kahrepe me I ipwikihdi, a pahn kihong kitail kehlail, a pahn kihong kitail eimah, roson en wia dahme kupwuren Koht ong atail mour. Amen. Sohte mehkot pahn kamwakid aramas emen me ese ia kahrepen ahi ipwidi. Amen. Ma kitail pil pahn kilang nan momour rahnwet nan society ansou wet, iei me kin alehda aramas tohto kemehla pein irail pwehki re sohte wehwehki kahrepen ar mour. Re solahr me momour pwehki re pwangadahr soahng koaros. Kahpwal. Ahpw I men ndaiong uhk rahnwet, Kauno me pahn kihong uhk, kasalehiong uhk kahrepen ahmw mour rahnwet. Amen. Amen. Kamehlele me ehu ire kesempwal me I men pil wahdohng kitail, I pahn wia karasaras ehu duwehte Pataio. I manokehla wahdo nei Pata, ahpw kumwail koaros wehwehki Pata, Pata I kamehlele me wiawihda pwehki kahrepe ehu, men peki umpwei. Amen. Iei me company de pwihn en wiahda Pata, re wiahda Pata pwehki soahng ehu me re medemedewe, Pata en kak kohiong nan pohn aramas emen me pahn ale oh pekiek umpwei. Ni ansou me kitail pahn kilang irail akan me kin iakiu mwadangki mwadang wet, e wia mehkot lingan ni ar pahn doadoahngki Pata ni wiepe pwung, peki umpwei, oh wia ni kamwadang, a pahn wia mehkot lingan. Ahpw I pahn pil ehu kapwurehdo, ma pil Patao pahn kohiong nan pohn aramas me sapwung, e pil kak wiahda kahpwal laud. Amen. Ma I pahn kihong Pata nan pohn aramas men me sapwung, e kak pwalangki moangen aramas, e pil kak kemehkihla aramas, de pil pekieki mahn akan kemehla. Ahpw kaidehn ih kahrepe me Patao wiawihda. Patao e wiawihda pwehn kak wia kamwadang en iakiu. Amen. Oh ansou me Patao mi nan pohn aramas en iakiu men, ih ansou me mihmi wasa me uhdahn konehng en mihmi ie. Wiewia dahme konehng en wia, de koasoandi en wia. Amen. I kamehlele me atail mour, ni ansou me mihmi nan pohn de limen Koht, Kauno pahn wiahkin kitail mwahu. A ma kitail pahn kihong atail mour nan pohn emen tohrohr de pil atail imwintihtio, a pahn kak doadoahngkin kitail, doadoahngki atail mour pwehn wiahla mehn kamaramas, mehn kauwehla aramas. Amen. I men ndaiong me ke sohte wiawihda pwe ken wia soun lipahned, de soun kaulim, de soun kauwehla, de soun kihdi. Ahpw ke wiawihda pwe ken wia soun kakehlail. Ke wiawihda pwe ken wia soun kapai, soun encourage. Amen. Kahrehda I men kangoangehkin uhk ken iang pwihn en iakiun Koht. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me kitail mihmi nan pwihn me pweidahr de kanaier. Amen. Hallelujah. Amen. I kamehlele me nan mouren souleng, e pil kak duwehte kamwadang en iakiu. Amen. Ma kitail pahn kilang iakiu, irail akan me kin kohdahla wok, uhdahn re pil kin, ma re pahn wokih, umpwei re pahn tangasang first, pil tangasang pohn home plate, tangala first, Tangala second, tangala third, ahpw pwurodohng ong. Amen. Amen. I kamehlele me sohte soangen iahk ieu kin poak tangala third, karanih. Karanihong. Uhdahn re anahne tangala first, second, third, ahpw pwurodohng. Amen. Amen. Pil duwehte kitail nan mour, atail seiloak en mour wet. Uhdahn kitail pahn anahne kohlahng first, second, third, kitail ahpw kohdohng ong. Amen. Amen. Ni ansou me kitail pahn dohda pohn omw, iei ansou me kitail score. Amen. Iei ansou me kitail pahn ale kating. Amen. Amen. Ahpw erein ahi pahn seiseiloak sang home plate, kohlahng first place, kohlahng second place. Ih me atail imwintihtio, de ih me kitail wie sisiaiong o. Uhdahn e pahn pil nantihong mwohn ah kak koaros en kaudehk kitail. Amen. En kihong kitail iei sang kamwadong wet. Pil ih duwen atail imwintihtio. I sohte wia komwi pil kak mi pohn second base. Ahpw I men ndaiong me atail imwintihtio, ih me kitail wie sisiaiong o, e nannantihong e pahn sohte tokedi sang en kaudehk uhk mwohn ahmw pahn lella home. Amen. Amen. Nan kamwadong wet, mwein komwi kakehr pil kohn pwang. Pwehki katipen, pwehki nehmw kan pil dawer, ahpw ih uhdahn kison seiloak wet. Komwi uhdahn pahn tango first, komwi uhdahn pahn tango second, komwi lel third, kohlahng ong. Amen. Sohte wehwehki me koasoakoasoia ie rahnwet. Ahpw I men ndaiong uhk ken kehlail, kilenglahng wasa me kitail uhdahn kohwong ie, wasa me Kauno kohkohnohng kitail. Amen. Amen. I men ndaiong uhk ken dehr pwangada. Pwehki I kamehlele sang nan mohngiong unsek me kitail karonlahngehr. Amen. Amen. Oh ni ansou me komwi pil pahn lel first, pohn first base, pohn second base, komwi pil kakehr, kakehlaka irail akan me pahn kohdo mwurin. Amen. Ni ansou me komwi pahn koasoiaiong irail, kakehlaka irail, re pahn kilang me mehlel ke kak kakehlaka irail pwehki ke seiloak doh nan seiloak me re pahn. Men ndaiong uhk rahnwet me Kauno pil lukadahr pwe ken wia mehn kapai, ken wia mehn kahlemengih, ken wia mehn kaweid ong irail mehkan, mehteikan me pahn kohdo mwuhr. Amen. Amen. I men kangoangehki uhk rahnwet ken dehr pwangada. Amen. Pwe I kamehlele me kitail karonwongehr sahl me Kauno kohkohnohng kitail koaros. Amen. Hallelujah. I kamehlele me Samatail Koht e wia nanmwarki home run, soangen home run koaros. Amen. Re kin nda home run king. I kamehlele me ni ansou me kitail pahn mweidohng atail mour rehn Kauno, a pahn ansou koaros home run. Oh kitail pahn kak, ni ansou me irail kin home run kan, re pil kin anahne kohla tang, pidaki first, second, third, pwurodo mwohmw. Ahpw nan arail tangatang re sohte pwunodki mehkot, pwehki re eseier me uhdahn re pahn douda mwohmw. I men ken kamehlelehiong uhk me uhdahn ke pahn douda mwohmw, pwehki ke kihongehr omw mour nan Koht. Iei I men kangoangehki uhk ken tang, ken nantihong, pwe ken lella wasao. Amen. Amen. I sohte wehwehki mwomwen ahmw mour rahnwet, ahpw I kamehlele me Kauno pil kihong sapwellime wasahn kaweid nan ahi mohngiong, pwe en kak wia mehn kaweid ong kumwail koaros me pahn rong, de kitail koaros me pahn rong. Amen. Pwehki Kauno lukadahr. Keieun ire me kitail rongehr, Kauno rehn Koht, iei me kitail kak diar mour. Amen. Keriaun ire rehn Koht me kitail kak diar de pahn diar kesempwal en atail mour. Oh kaselehlie ire rehn Koht me kitail kak diar kahrepen atail mour, purpose en atail mour. I men ndaiong uhk rahnwet me Kauno koasoanehdier ken ipwidi pohn sampah, kin mie sapwellime koasoandiong mour. Ke anahne en kohdohng ih, ke anahne en poadohng ih. Kamehlele me kitail koaros, irail akan me saikinte mweidohng Kauno ar mour, re saikinte iangala pwihn en iakiu wet. Ni ansou me kitail mweidohng Kauno atail mour, iei ansou me kitail iangehr pwihn sapwellimen Kauno, pwihn en kamwadong, de pwihn sounpei. Ahpw kitail uhdahn anahne mweidohng Kauno, mweidohng Sises nan atail mohngiong, nan atail mour, pwehn kak kihong kitail mour, kak kaweid kitail ong wasa me kitail kohkohwong, en kak kihong kitail kahrepen atail mour, en kak wia dahme kahrepe me Kauno ketin koasoanehdi en ipwidiong pohn sampah wet. Amen. I men kapakap soutik wet, I sohte wehwehki mwomwen ahmw mour soutik wet. Ahpw keieu I men wia kapakap, ma komwi saikinte mweidohng Kauno ahmw mour, soutik wet I men wia kapakap, I men peki komwi en alasang pwe en wia ahmw kapakap ong Kauno. I pahn wia kapakap, kamehlele. Pwuhk Sarawi mahsanih me komwi pahn wiahla sapwellime. Iei me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Sohn 1:12, eri soh ekei me kasamwohier, aleier oh kasamwohier, ahpw ketikihong irail pwung en wiahla sapwellime. Hallelujah. Komwi anahne Sises, pwehki iei ih me pahn kihong uhk mour. Hallelujah. Komwi kak alasang ie nan kapakap wet, wiahki pein ahmw ong Kauno. Hallelujah. Oh ma ke pil aledahr Kauno, ahpw komwi pil pwangadahr nan seiloak wet, I men pil kapakapkin komwi. I men kitail en kapakapki mahs, men lihdohng kitail mahs irail akan me saikinte mweidohng Kauno, ahpw ke nan ahmw rongorong mahsen wet, Kauno pil sair ahmw mour, I men kihong uhk opportunity en kak alehda Kauno. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me irail akan koaros me alehdahr Kauno, iei irail me ketikihong irail pwung en wiahla sapwellime. Rahnwet komwi kak wiahla sapwellimen Koht seri. Kitail ehu kapakap alasang ie. Maing Sises, I kapingkihong komwi sapwellime mahsen. I kadehde rahnwet me ngehi aramas dipan emen. I wahdohng komwi ahi mour. I peki komwi en ketin mahkikihong ie dipei kan koaros. I kadehde rahnwet me komwi me wia sapwellimen Koht. Komwi ketido pohn sampah, oh komwi pwoula pohn lohpwuo pwehn pwainda dipei kan. I wahdohng komwi ahi mohngiong. I peki komwi en ketilong, komwi en ketin wiahkiniehla aramas me komw ketin kupwurki en wiahla. Kapingkihong komwi rahnwet, pwehki I kamehlele me I wialahr sapwellimomwi seri ni mwaren Kaun Sises Krais. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ma komwi pil iang rongorong iren kaweid wet rahnwet, komwi pil kehn me komwi pwangadahr nan seiloak wet, komwi pil toutoulahr, solahr omw kehl, solahr omw koapworopwor, I men pil kapakapkin komwi. Kitail en ehupene, kitail kapakap, I kamehlele me Kauno pil pahn sair komwi, ni omw pahn kilenglahng ih, ni omw pahn likwerihong ih, pwehki iei me ketin mwahngih omw mour. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Episos 1, iretikitik 4, mwohn sampah saikinte wiawi, Kauno ketin mwahngiher, Kauno ketin pilukadahr. Amen. Hallelujah. I men song wadekohng kitail ni lokaiahn wai, nan Ephesians 1 verse 4. Long before he laid down earth's foundations, he had us in mind. Hallelujah. Maing ko, I men ndaiong uhk, mwohn Kauno pil saikinte kapikada sampah wet, Komwi mihmier nan sapwellimen Koht pilahn. Komwi mihmier nan sapwellimen Koht koasoandi. Komwi ipwidiong pohn sampah wet pwehki mie kahrepe me Kauno kehkihong. Komwi en wiahda dahme e ketin koasoanehdiong omw mour. Amen. Kitail en ehupene, kitail kapakap. Hallelujah. Kalahngan en komwi Maing Sahm, kalahngan. Se kapingkihong komwi mehlel sapwellimomwi mahsen ong kiht. Maing Sahm, nan kuloak wet pein komw ketin mwahngih sapwellimomwi kan koaros me iang rongorong sapwellimomwi mahsen nan kuloak wet. Wasa me re mih ie, Maing Sahm, oh soahng kan koaros me re mihmi loale, soangen kahpwal akan, de soangen kasongosong kan, soahng kan koaros me re mihmi loale, Maing Sahm, nan kuloak wet, I pwukadahng komwi ar tungoal mour, Maing Sahm, I peki komwi en ketin kihong nan kuloak wet kehl omwi, Maing Sahm, pwe ren kak pil ehu kehlailda, Maing Sahm. Ren kak pil ehu, Maing Sahm, kilenglahng komwi, koapworopworki komwi oh kehlki komwi. Maing Sahm, ren kak kadehde oh kamehlele nan ar mour me sohte wasa kis re pahn kak diar mour likin rehmwi, Maing Sahm. Maing Sahm, sewese irail, Maing Sahm, pwe ren pil kak kehlailda kesihnenda, Maing Sahm. Ren kak kilenglahng, Maing Sahm, wasa me komw ketin kaunopadahr, me kitail, me kiht koaros pahn seiloak nan seiloak wet, Maing Sahm. Oh iei wasa komw ketin kaunop, wasa me se pahn lel ie, Maing Sahm. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen ong. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kan koaros me rongorong. Lord, I pray right now that you will empower them, that you will encourage them, that you will lift them up, because you know each and every one of them, Lord. Komw ketin mwahngih emenemen irail nan kuloak wet. Maing Sahm, I peki ni mwaren komwi Sises, komwi en ketin kasalehiong irail ia sapwellimomwi koasoandiong arail mour, ia kahrepen ar ipwidiong pohn sampah wet. Dahme pwukoa, dahme re pahn wia, Maing Sahm, wasa me re mihmi ie nan kuloak wet. Se kapingkihong komwi mehkoaros, Maing Sahm, pwe se kamehlele me komwi kin ketin ieiang kiht. Se kamehlele me komwi sohte pahn likidmeliehkitala de kesehkitala. Ahpw komwi pahn iang kiht nan seiloak wet lao lel imwi, Maing Sahm. Nan kahpwal, nan ilok kan, nan melimel kan, pohn nahna, nan wahu kan, komwi pahn ieiang kiht. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi limpoak. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi loalopwoat me sohte kin wekila. Oh Lord, we praise you, Lord. We bless you, Jesus. There is none like you, Lord. Menlau doadoahngki aht mour. Ia kin kihtala aramas me komw ketin kupwur. Hallelujah. Kitail ehupene, kitail kaudokiong ih. Hallelujah. Kauno men sair ahmw mour. Kauno men audeh uhk. Kauno men pwukada soutuk wet. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ei Maing, komw doadoahngkin kiht, doadoahngkin kiht. Sohte pein aht kehl, sohte pein koapworopwor, sohte pein aht loalopwoat kehl. Ahpw se anahne komwi. Se anahne komwi, Maing Sahm, en ketin doadoahngkin kiht. Oh, hallelujah, Jesus. We praise you, Lord. We bless you, Lord. Yes, Lord. Kupwuromwi en ketin pweida nan aht mour. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Doadoahngkin kiht. Hallelujah. Amen. Amen. Kalahngan Koht, kalahngan en kupwuramwail koaros me iangehr patohng live wet. Kauno ketin kalahngan kumwail koaros. Ketin kalaudehla dahme ketin tapiadahr nan amwail mour. Oh ma kitail sohte pahn tuhpene ansou wet de pohn sampah, I kamehlele me mie wasa me Kauno padahr me kitail pahn, kitail pahn kapehse, oh kawehwe, oh kilang soahng kapai kan koaros me Kauno ketin ketikihong sapwellime kan. Mwohn atail pahn lel mwo, kitail continue, kitail nannantihong wia pwukoa, koasoandi me Kauno ketin ketikihong kitail. Amen. En kanekehla, en kaimwisekala. Amen. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur koaros. I worship leader, Koht kalahngan. Amen.